Mí eyi duwo me, edu vovovowo mea, míekpɔna signboard le duwo me alo nuŋlɔkpewo edea dzesi be Youth Association le edu ɖe sia ɖe me kloe. Ye ame aɖewo nɔ wo ɖokui biam be ke le ko dze fi ŋkɔ tɔxɛ ma, sɔhɛ ƒe ŋkɔ ma mele anyakpo nu o. Ko wova di wo ɖokui si be o ele be yewoaƒoƒo yewo nu ƒu. Ne tsitsiawo wɔm hã, ne atsi kua, atsi te dzena. Ele be míawo hã míanɔ eɖe wɔm akɔ nɔ mía dzilawo, míakɔ nɔ kpekpem ɖe mía dzilawo nui. Ko míeva enɔ takpekpe kple wo tɔwo wɔm hena Anyako Youth Association ƒe gɔmeɖoanyiegba. Ko mí eva da asi ɖe edzi be egbea wòle be míawɔe. Kpeɖedziŋu ɖeka si ke le vevie le míaƒe habɔbɔ ya me nɔnɔe nye Anyako ƒe nyonyo alo dua ƒe nyonyo ekemi dumeviwo ele be míatso míawɔe. Itae míegblɔna be du nenyo, dumeviwo mitso. Míete ŋui vava ge ano míaƒe ʋuwo me, aɖo míaƒe atsyɔ̃wo, anɔ zɔzɔm le ablɔwo dzi, anɔ yiyim anɔ gbɔgbɔm. Evɔ ne míeɖo gbe dzia, míatsɔ kɔta, asiaƒua kɔta kplakplakpla be míetsɔ anyako. Míetsɔ anyako ɖe nuka wɔmee nèle ne míade abe dumevi ene. Ite míeɖo habɔbɔ ya be míahi ɖe gbogba. Menye gbedzitɔwo ƒe habɔbɔ wònye o. Dumevi ɖe sia ɖe yi ke tso anyako, dawoe tso anyako, fofowoe tso anyako, amedzrovi hã trɔ du ye atsusivi hã edzra aƒe ɖo. Meka dzi be dzidehlɔ̃meviwo hã wodɔ ƒome. Ta hema ƒe taɖodzinu tae míele afi ya ɖo hene ɖekawɔwɔ ma. Ela tso wetro, ela tso kpotao, ela tso lãsibio, ela tso bɔme ye ela tso konuo yi be Anyako Youth Association. Mí eɖui be eƒe sia ƒea ne Mawu kpea gbe ɖe mía nua, mía ƒoƒu ɖe afia la hene edua ƒe tutuɖo. Ta eƒe ɖe sia ɖe ƒe takpekpe nye ge. Menye ɖeko mí vava ge ko o. Menɔ gblɔm be ne hiã be na ayi ɖe mamawo gbɔ alo dawo gbɔ, mete yi ge asi ƒuƒlui o. Ko kɔ soga kɔƒe to ge mene dzodzo ge o. Be yewo dzona hã ne woɖo duty free woƒlea nane ɖe asi koko ewɔna agbame ka ŋui. Ɖe to soga kɔƒe ko ele be naƒle abolo alo yevubolo ne dziwò la. Ta anye míaƒe kpeɖodzinu be eƒe sia ƒea mía aɖui mía ɖokui dzi be míadzo abɔnubɔnu atɔ asi nu ɖeka aɖe dzi míanɔ wɔwɔm ƒe sia ƒe. Ye míegbɔna fia míenye ɖe míede ha haɖe ko fiafia mo mía ŋkɔ se mee yi. Mekawoe nye ŋgɔgbenɔlawo míewo kpɔ ge hafi míakpã le afia. Míe eko nane ɖe asi. Míaƒe wɔnawo dze gɔme tso yawo ɖe agbe. Míewo quiz blotɔwo míeŋu nana na ge meyiwo e perform school student yiwo perform míeŋu nana na go. Ta hafi mía awu nu hã one development project míedzi be míawɔ alo míede asi hedzo ga ɖe ŋu be míana míewo na ge le afia hafi akpã. Ta kpuiea nye te míeƒo ƒu ɖe afia nye Anyako Youth Association. Ŋgɔgbenɔlawo katã wodza do na mi be miawɔe va wònyo. Edzi megaɖe le ame aɖe ƒo. Me enɔ ŋgɔgbe le church ƒe harvest wo me. Menye ame ɖe sia ɖe nɔ nɔvi zatse ɖe edza nam. Ɖe tsi be hame yiwo nɔna afi tsɔ kpe gakea ame ʋee aɖewo koe dzea gɔme hafi wòva yina ekakena ekekena ta. Le nye research alo nu kaka mea, meva si be in the year 1987-88, mía nyrui, mía tɔgbui, mía tɔɖia, mía fo Prosper Aku Aku woho ɖo Anyako Youth Association. Meka ɖe edzi be 19, 1988, 87, 88, mía amewo ɖeviwo ko míenye le basic school. Woawoe dze association a gɔme. Anyako Youth Association ye me he nya be enya be yenye zimenɔla, president alo chairman then ye the late Godwin Teku hã enye eƒe kpeɖeŋutɔ. Ke miakpɔe be anyakuviwo sese le lãme ma ele wo si ɖaa be yewoawɔe. Mía dzilawo wowɔe. Mete ŋue eɖo ta eye mete ŋu etsɔ fɔ kafi míawo míeva ewɔm fia. Ta menye nu yeye wònye o. Ɖeko míegafɔm ɖe dzi be ele be míawo hã míawu mía tɔ kafi age ɖe tsitsiawo dome si ke nye nua ku. Ta taɖodzinu ma koe le mía sie nye ma. Ne ese mía ŋkɔ, ate te ɖe mía ŋu ne nuɖeɖe aɖe lia míagaɖe eme na mi. Akpe, míawoe va dɔ wɔ ge. Míedzi ge enumake. Azã tɔxɛ aɖu míele gbea, ele be ame tɔxɛ nano míaƒe ezia me. Eya ta ne megagu gamɔ, mayo mía nɔvi Mrs. Akaba be wòava aɖe zimenɔla afia mí. Akpe. MC Akpe. Enye dzidzɔ gã manyagblɔ aɖe nam be woyɔm be mava ɖe zimenɔla fia le egbea be ŋkekea dzi. Ke mía katã míedze be míanɔ ezia me gake metsa ŋku ʋuu ezia ɖeka koe. Ta mí be míakɔe na mía ŋutɔ mía fofo, míabe dufia ne Anyako, Tɔgbui Tenge Gligui Dzokoto Andrelia, dufia ne Anyako koŋ ye wòganye Paramount Chief of Anyako Ʋego Traditional Area. Amugo Ʋego Traditional Area. Tɔgbui xɔ zia gake mínya be ne enye tɔgbuia, assignment vevi ɖewo nɔna ame si. Ta edɔ ye ŋutɔ ƒe ŋutime yi ke ganye be tɔgbui ɖeka be wòava xɔ zia anɔ ɖe ye teƒe yi ke nye Tɔgbui Aposa Adelia. Ta míaxɔe kple asikpe. Tɔgbui, anyinɔƒea, anyinɔƒea, míaƒe tɔgbui akpe na mi. Ya, yo, míeda akpe ne Mrs. Akaba be wò dɔ vevi ya na mí. Mí edzi yi ge kpata. Hafi míaxo tɔgbui ƒe gbedeasi nenye be exo zi alo mexɔe oa, meka dzi be tɔgbui ɖeka mate no ezia me o. Ele be Lieutenant nano eƒe axadzi kple susu be edɔ nanya wɔ. Le nyagbalẽ dzi ya, míawo ŋutɔ míaƒe Assemblyman Honorable Wisdom Bonjo Sare ano akpe ɖe tɔgbui ŋu kple susu be edɔ nayi dɔ dzi, míasi akpe nɛ. Nenema ke míawo ŋutɔ mía nɔvi edumevi Dr. Serenu Kwesi Dzokoto ye hã akpe ɖe tɔgbui ŋu kple susu be edɔ nayi dɔ dzi, míasi akpe nɛ. Eyi nye be enu menɔ dokpo tɔ dzi gli na o. Míekpɔe be ele be ŋutsu sesẽ tɔ nano megbembi ne tɔgbui ne dɔ nayi dzi. Ale be mí le nye gbalẽ dzi ya, mía fofo yi ke nye dumevi wo ŋuteƒewo dometɔ ɖeka, Aƒetɔ Jacob Aɖɔkɔ, ame yi ke ganye chairman ne míaƒe Nuaku, Anyako Nuaku, akpe ɖe tɔgbui ŋuti woaɖo woame etɔ̃ anɔ eŋu kple susu be edɔ nayi dɔ dzi. Mí si akpe gã ɖeka na wo. Menya be amehawo ƒomevi nɔ anyi ɖe zia dzi afi ya, emía kplɔ ge kple susu be ŋue nade ʋu tɔkɔ. Edzi ɖo ƒonye be susu yi tae mí ɖe anyi ɖe afi ya, mí eme tso ŋua kpɔ ge godoo. Gake hafi míayi dzia, ametamemanyae ele be míabia tso tɔgbui si nenye be exo zia alo mexo zia o. So tɔgbui. Tɔgbui Tenge Dzokoto Gligui Adrelia, ame yi nye fiagã na Amugo Ʋego kple dufia ne Anyako Konua, ebe yi xo zia loo, ta nya ɖeko mele eteƒe be mawɔ dɔ alea wòde dɔ si nam be mawɔ. Ta tɔgbui be yi xo zia, meda akpe be migatsi ŋutsu sesẽ woame etɔ̃ hã kpe ɖe ŋutinye kɔ. Meka ɖe edzi be edɔ edze fia to dze ga to hã ho. Ta akpe mi katã miaƒe dɔ wɔ ge loo. Akpe. Yo, míeda akpe ne. Tɔgbui be wòƒo ezia na mí. Míenya be amekpekpe tɔxɛwo le mía dome ye ele be míaɖe wo fia. Le ɣeyiɣi nyuitɔ dzia, míehe ma wɔ ge. Gake mía akpe míaƒe Zadonu Cultural Dance Company tɔwo be woage ɖe toa me aɖado na mí. Eƒo se si mige ɖe toa me. Aha. Ema kadaŋua ne ɖi. Akpe. Edzi yi ge ale be egbea mie nuƒo tɔxɛ ɖewo xɔ ge tso míaƒe amekpekpeawo gbɔ. Le míaƒe agbalẽ dzia, míakpe míaƒe bubutɔ Honourable Wisdom Sare be wòana mí nutsotso kpuie. Dunanyo. Dunanyo. Ne wònye be Eliya ɖi be Dunanyoa, ne mía dumeviwo míetso kɔ, ke action aɖeke medzɔ o. Ke fia be naneke hã medzɔdzɔ ge o. Ita tsotsoa menye natso zikpui dzi koe o, natso nawo nane, ne nane hã nawo nane kɔ ne edua nayi ŋgɔ. Ewɔ na me meka ɖe edzi be slogan egɔmee ma. Ke magblɔ be enye dada nam ŋutɔ be Mawu na gbem metso ŋkeke ya ɖo be egbea mía leke lekee wòle hã mía Yufowo ƒe inauguration wɔm le anyakpɔ egbea. Ye ɖekaka ɖeke mele eme o, traditional leaders wo wode nya ya dzi wole mía dome. Míaƒe politicians sesẽwo le mía dome. Míaƒe dumemetsitsi yiwo ke ekpekpe ɖe mía ŋu míedoa tu ma, mexo gbedeasi geɖe tso ɖewo gbɔ. Eɖewo klɔ le dua me gake woxaxa ɖe nanewo ŋu ta Doctor Dobson ebe mabia mɔ nɛ be yegbɔna, wole meeting aɖe. Ta wo katã wole afia. Mía fofo gã ŋutɔ hã le fiya le zia me. Woawoe le dɔ dzi. Ke ɖe magblɔ be project ya nye project nyui aɖe yi ke be edze be wòadzɔ. Ye ewɔ be míakpɔ eƒe megbetsitsi geɖea heya gbɔ wòtso be enuwo mosɔsɔm o. Elabe enya be ame yi ke le sɔhɛ me hafi dzodzom fifia yina ɖe ame tsitsiwo dome. Gake megbɔgblɔm be nyeme nyemetsi haɖeke o. Susu ye medzi be magblɔ nye be enu ya míawɔ nu ye míewɔna nye be edzo le mía ŋu. Ne ame tsitsiwo ɖeɖi to ŋu ye woƒe susu koe ɖaŋuwo le tagbɔ na wɔ míawo míedu ʋu ge. Zɔli le mía ŋu. Míawo míenye ame yiwo ke ame tsitsiwo nanɔ anyi ɖe kpasa me adɔ. Ne wobe dudɔ, ame tsitsi megate wɔ dudɔ o. Míawoe tso ge. Ita edu ya me ame tsitsiwoe tu ge o. Woƒe ɖaŋu hiã, woƒe kpekpeɖeŋu hiã gake ne mía sɔhɛwo míeɖe asi ko ke dua egbã ɖe eta dzi na mí. Ita medzi be magblɔe be habɔbɔ ya ewɔ be ɣeyiɣi nyuietɔ yi ke wòava yi koe ya. Togbɔ be míate gblɔ be it's long overdue gakea ne tsi megbe va hã ye wòva kɔ, míada akpe ɖe Mawu ɖe ta. Habɔbɔ ya ƒe vava fia ke dzideƒo ɖo asi nye be ne medo lia me xɔnametɔ geɖewo kpɔ ge. Elabe habɔbɔ ya enye habɔbɔ ɖe yi ke egbɔna du ya tu ge. Gake ame yi ke nɔ nyakɔa ƒe geɖewo ya enya ale nuwo nɔ zɔzɔm anyakɔe be magaŋlɔ be maɖo ɖaŋu ɖeka eve quickly ne míakpɔ be leke míawɔe hã. Ehiã ne ɖekawɔwɔ blibo ɖe habɔbɔ ya be youthwo katã nage ɖe habɔbɔ ya te. Menya be Youth Association ɖeka eve aɖewo le domio suesuesue le tokɔwo nu. Anyo be Mother Youth Association ya na mia asiwo katã mianɔ anyi, miahe wo katã ƒo ƒu ade habɔbɔ ɖeka me ne mi katã miasɔ elabe nuka ɖekawɔwɔ mee ŋusẽ le. Le xe ma mea, le nye kple fiawo ƒe zɔzɔ kplikplikpli woƒe azãwo ɖoɖo ɖe Easter dzia, nu yi ta míeva ɖe du ƒe azã le Easter dzie nye be ne amewo gbɔna, wo katã wɔ provision le woƒe family meetings wo ŋu. Ye metso konu gbɔna family woame etɔ̃ abɔ me wowɔm. Masu ƒome me yi ke medo go tso wole aƒekpotui me. Wokaka ɖe ƒomewo me. Ita nɔe be neɖo azã ɖe Easter dzi neva kɔ. Enɔna la godoo ne míeɖo ŋku dzi du ƒe azã yiwo míewɔ le Easter dzi va yi. Ye na be dutuɖozã míeyi ɖe September me eva nɔ ɖum. Ita abe youth ene yi ke enu ya le dzidzi na amea, madzi be egbea gbegboo te do ma yi ko wotua te dzi. Magblɔe be anyo be míadzi special day na azã ya yi ke be ne míeku ʋu tso gɛ kɔ míenya be ne míeva ɖɔ nya ko kɔ it's all youth program. Ke azã ɖeke magakpali ata na mí o. Ne míaɖui memie, nya enu ɖo vivia ŋunye. Hɛn. Nɔvinyewo, nu yi medzi be magblɔ te gbe ɖe edzi nye be enu geɖe li wòdze be míawɔ. Ne mía fofowo wowɔ geɖe va yi, gake geɖewo gali wòle be míawɔ. Ye association ya ye gbɔna game changer nye ge ne anyakpɔa. Egbea nyemedi be míanɔ fiya godzi aganɔ tame bum míaƒe problems wo ŋu o. Elabe problems wo míedzi ha kpli ʋu keke ta eva vɔvɔ̃ gɔ̃ hã ɖi na mí ta míenɔ sisi me nu. Míegadzi be míagblɔ mí Anyakotɔwo gɔ̃ hã la be Anyako is full of what? Problems. Yi ta problem ma ne míegaxlẽ ma anɔ mía discouraging. Egbea ye meva medzi be youthwo míenye, míawo míekpɔna nuwo wòtɔ vovo. We see things differently and we do things differently. We have the key to the new technologies that can move Anyako forward. Eyi ta madzi be ma use opportunity ya ɖe, maɖe nya ɖeka ve me, nu yiwo ke nye opportunity alo Anyako ƒe natural endowment yi ke wòle be mía harness a transform Anyako wòatrɔ zu the modern city alo Anyako Taso, London ya wogblɔna. Medzi be matɔ asi edzi. Anyako ate va nye tourist destination le míaƒe South mi afia godzi. Ne míekpɔ etɔ yi ke wona mía, ne amewo be tɔ tsi mía, míame kpɔna eco tourism. Ye míame nɔ kpɔkpɔ ne tsia ɖe mía alo wome kpɔnɛ. Ne tsia ɖe mía, míame nɔ vibrant economic resource. Ye fi ya nye yi ke be ne wònye be mía youthwo míate ŋu adze agbagba a come up with new technologies of fishing and fish processing yi ke míanɔ zazãm le afi ya godzia, the local economy of Anyako will change. Ale be mía nɔviwo mɔganɔ momo biame mí tso gɛ o. Amewo si tso gɛ ava afi ya ava nɔ tɔƒo dem. Menɔ gblɔm ne mía tɔwo le afi ya be tɔƒo ya epem awu teacher dɔ. Na yi tɔƒo gbe ɖeka akpɔ 200, 300 yi ke teacher mo nye mark 100 a day o. Ne míate ŋu adze agbagba trɔ asi dɔ ya ŋu anye dɔ míwo ŋutɔwo gɔ̃ hã ne míexo holiday míagbɔ va de tɔƒo vi aɖe akpɔ ga vi aɖe. Meɖe ku eme kɔkɔ ma. Ita nyanya landscape yiwo le mía si le fiya kple bubuwo katã. Ne mía youthwo mí take up that project ye mí transform anya koa ke teƒea va trɔ zu teƒe aɖe yi ke problem yiwo ke kpɔm mí le gbea wo katã nu yiwo ke míakpɔ tso afi ma godzia míatsɔ solve problem mae. Ita magblɔ be association ya yiƒe focus meganɔ problem mawo ko dzi o. Nenɔ aleke mía adze agbagba a use nu yiwo ke Mawu na mí le afi ya godzi a transform teƒea be wòanye teƒe yi ke amewo ate ŋu anɔ le dzi dziɖeɖi me anɔ yi ke kɔba edɔwo nanɔ afi ya godzi mía tɔwo nawɔ. Le xexeme gblɔ xe mavɔ enyawo li fũu wòle be magblɔ gake ɖeko medzi be maɖo kpe xeya dzi na mí be ŋgɔyiyidɔ geɖewo dzi yim ye mía fofo yi ke nɔ anyi ɖe xanye afia wo kpekpeɖeŋu geɖewo wɔm míetsɔ dɔwo wɔmee. Nyitsɔ ya koa, míedo ɣli be mikpe ɖe mía ŋuti ne míatre potholeswo le míaƒe mɔ dzi. Ɖikeke aɖeke mele eme o, me sia me dzɔ bɔnubɔnu, míetre ŋgbɔ nɛ. Míegbagba dze ge atree ava ɖo konu. Etsɔ ɖeka alo nyitsɔ ye Doctor Dobson edonate street light 50 na mí kpɔ 2 years ago, egatso 40 nam nyitsɔ. Ale be a ɖo dze be malo wo katã va fia mi hafi míadze dede gɔme gakea míete viviti me nɔ ge anɔ zã ɖum ma mava be mava afi ya gbe o ta etsɔ míede about 20 on the main street eva yi mee. Magblɔ be aƒetɔ ma kea ye ga be mable ʋua me wo ne tɔƒodelawo. Ale be míeble, míedze ʋɔ babla gɔme koŋutɔwo ble wo tɔwo made vɔ. Etsɔ ne míeyi koŋua, eyina Konu Fish, Fishermen Association launch ge le Konu tsɔ atso ʋua de asi no. Ya, ne hema dɔ nyuia, eɖɔ kple mo ƒle ga kpe ɖe ŋu no. Edɔ ma yi wɔm wole. Ɛhɛn. Ko magblɔ be edɔwo dzi yim. Enu yi ke Yufa eɖo tome gbã be yeawɔ be yeakpɔ hospital alo míaƒe klinika gbɔ mato nyateƒe aɖe yi ke nye nyateƒe gake he vevema ye nye be míaƒe kɔdzia meganye health center gɔ̃ hã o abe ale wòle tsã o. A ɖɔkta le afia nu ƒo ga tso eŋuti. E wobe wotrɔe wòtrɔ zu nuka cheap. Ya. Ale be nyitsɔe hafi ye wònye be mía nyakotɔwo míexo nɔƒe gã le Volta. Wona mí be physician assistant egava yi ke be egatɔtrɔ me eɖokui teƒe yim elabe ŋke dzɔ. Ne physician assistant meli, ame yi míeyɔna be chief ne meli o, ke tsike aɖewo hã mogana ga afi ma o. Treatment aɖewo hã mewoga alo meda akpa. Gake fifia ye wòva nenema vɔ fia kɔ edze be ɔwɔ nɛ. Gake nu yi ke fu ɖe mee nye be xɔ yi ke woanɔ eme kple woƒe nu yiwo system siwo ke nye sewage system kple tɔwo etsia ɖo exɔ ƒe aɖewo dudum kple tɔwo. Ita ye Yufo be yewo be yewoa support clinic-a nye dzi ku ɖe afi ma ŋu ale gbegbe. Ita miakpɔ be kɔdzitɔwo hã wova afi ya godzi fũu. Ita madzi be egbe afi ya míatsɔ afi ya ne míegakpɔ gagba wɔ ge o hã neku ɖe ame sia ame ƒe dzi ŋu be kaka June nava alo ƒea nawu nua, mía renovate afi ma ana be ana be míaƒe kɔdzi dɔwɔlawo woanɔ anyi ne kpo xɔ ɖeka ma ne tsi dzadza ma ɖo tsi na tsitre. Ye megblɔ me afi ya ne ne wokpɔe abe ŋukpedodo ene ya ɖo yɔ ne nu vɔ̃ wɔ ma ɖe ne ŋukpe do ge ŋua ne mɔgawɔ wɔ zɔn. Ne megblɔ me afi ya ne ve dɔme na wɔ ke madzi be wò nane tso xɔ ma ŋu from now to June. Ne míaƒe clinic tɔwoa, woƒe dzi nadze eme wò dɔ. Metɔ ɖe xe ma dzi, enya sugbɔ va nɔ asinye akpa. Mada akpe na mi be mieva. Nyanya meli. Mesiame yi ke ɖaŋu aɖe le esi wòdi be yeaɖo nam, yeaɖo ne dumegãwoa, míeli be míaxɔe atsɔ wò dɔe. Ite míele aƒea ɖo. This is the land of our birth and we will not leave this island till we try to change the narrative. Thank you very much. Ɖe ʋiʋli vevi yi ke ʋlim wòle ne anyakodua, enye nu yi ke enya se ne to be taflatse Doctor Dawson a? Dawson. Ya, akpe. Megblẽ nyakodua ɖi o. Honorable be ene street light. Koxɛ katã wòna mí koe efia be 90 street light ye ma wòna. Akpe gã aɖe neɖi nɛ. Metɔ ɖe afi ma. Taflatse, mía ame yiwo ke no du ya me, etsi ya, míeblu tsi ya ʋuu. Ta nenye be egbea aƒevi, dumevi ŋuteƒe eɖui kplikpa be yeable ʋu, tɔdziʋu, tɔdziʋu babla fia megale hatsim o, elabe atsi yi ga dzi. Edze agbagba ŋutɔ ye meka edzi be xeya aʋli mí katã nyakuviwo kple susu be mía awɔ nyui ne mía dedua. Menya, menya nyuie be. Akpe, ale be megasesem fia hã be e, egako photocell ni yi ke wodana ɖe street light dzi nenye be eza do vivitsie do vie kɔ ye ŋutɔ sina. Egako 70 be wokɔ repair xe yiwo ke megadɔ wɔm o. E, akpe nɛ. Akpe nɛ. E, Honourable Saɖe ƒo nu tso míaƒe anyakokɔdzia ŋu. Hẽ, taflatse, nyateƒee, etsa chief, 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 chief ye míesena. Ale be kɔdzi ma mí katã míedɔ vi afi ma kpɔ. Ale be egbea me ƒomevi fle fia enye dada na mí be míawo ŋutɔ mía nɔvi mía fo Doctor Senanu Kwesi Dzokoto ye nye Deputy Regional Director of Health Services ehã le mía dome. Ko menya be taflatse anya ko kɔdzi ya ke Honourable gblɔ be trɔ zu Chief Zone a. Very soon a nye drokukue nye be wòatrɔ zu polyclinic. Medzo dzi na mia? Mida kpe ɖe ta. E, makɔ yi dzia, edɔwɔla yiwo ne le Anyako Health Center wole mía dome afia. E, woƒe ame yi ke le in charge ne teƒea katã, Madam Esther Esinam Atsu, ele mía dome. Ne bubu esi na mí. Akpe. Nenema ke Madam Caroline Tomefa Wekpɔ, ame yi nye Physician Assistant Ne míaƒe kɔdzia ye hã le mía dome, ne bubu esi na mí. E, Madam Matilda Aɖɔkɔ yi ke nye vixela, midwife, ye hã le mía dome, míada akpe, míada akpe, mída akpe nɛ. Mister Daniel Lafi, ame yi nye public health nurse, ye hã le mía dome, míada akpe nɛ. Aƒetɔ Abraham Noah, ye kpɔna Mental health nyawo dzi le míaƒe ekɔ dzi. Míenye nu ye dzɔ. Meka edzi be tsitsi ɖe edzi vava ge na mí elabe nu yiwo katã se mele fifia fia menɔ anyi tsã o. Ne nane anɔ anyi míaɖo ŋku edzia, midwife kple physician assistant ye nɔ anyi. Gake ne egba public health nurse yi ke nye professional le afi ma ye mental health nurse hã le afi ma, efia be anya ko kɔdzia. Egbɔna trɔ va zu polyclinic vavã. Míexɔe de emea? Mígasi akpe ɖeka ɖe ta. Ale be eyi me nuƒomea, nu yiwo katã, nu yiwo katã Aƒetɔ yi ke meyɔ be yenye eh, taflatsi mental health nurse le míaƒe kɔdzi afia, ŋkɔe nye Ibrahim Na, gake meyɔe be Noah. Forgive me. Ale be xeyiwo katã gblɔm melea, mía nɔvi Doctor Senanu Kwesi Dzokoto yee nye ame yi ke afɔŋutro me to kple susu be míaƒe nyakokɔdzi ya wòakpɔ ŋgɔgbe yi. Míada akpe gã ɖeka nɛ. Míagblɔ nɛ be alɔ megakui o. Míanɔ gbe dom ɖe ta sesĩe be eyi ke wò rise evae le teƒe ma na mía, e, wɔ dze gbagba ɖe sia ɖe kple susu be alo eƒe gbagbadzedze nawɔe be ŋgɔgbe yi nava le míaƒe anyakokɔdzia. E, le míawo nyateƒe mea, nyitsɔ laa ko mía nɔvi Selom Adadevo yi ke nye MTN tɔwo ƒe CEO to Doctor Senanu Kwesi Dzokoto dzia, wova tu e, NICU. NICU, ne ye ŋutɔ ŋu ƒom egbɔna ve nu ŋuti kɔ, kɔ ge, Maternity and Child Health Nuwo ɖeke ta, ale be teƒea, ne ekpɔe, enye nu yi ke edze atsɔ leke gbegbe. Mexɔe de eme kokoko elabe mía nɔvi Selom Adadevo yi ke meka ɖe edzi be woƒe akpa ɖeka ɖe nya kɔ fiya. Nya kotɔwo nya vivɛ tsi ke ta. Ye hã xɔe de eme kokoko be yeakpɔtɔ agano nuwo ne ke ta. Ye meka ɖe edzi be the next thing yi ke atso MTN Foundation gbɔ anye nu yi ke ave míaƒe anyako dua me afia godzi. Emae nye nye mɔkpɔkpɔ ema kple ʋukuku ye menya nyuie be eme va ge. Alo Doctor Dzokoto meme va gea? Elɔ xoxoxo. Elɔ xoxoxo. Eyo, akpe. E, míedzi yi ge kpata ale míaƒo míaƒe zimenɔla ne nua ku, Aƒetɔ Jacob Aɖɔkɔ be wòna mí eƒe gbedasi. Akpe. Du nanyo. Du nanyo. Du nanyo. Le nyateƒe ma, nye yevugbe menyo tututu o. Ye nye ƒe gbe hã menyo tututu o. Ta ɖe menua fɔtɔ ge na mi. Ake bakabaka hã ɖe, nuɖuɖue, sakasake hã ɖe, ɖe woɖunɛ. Ta ne me sakam na mi, me bakam na mi hã ɖe, mia nu gɔme sem nam vivivi ko, enyonyo ge. Ee, nye nuƒoa, etu ko ge ɖe akpa woame ade ŋu. Akpa gbãtɔe nye mawɔ general statement ne míaƒe youth, elabe fifi la ko nye ame dogo tso afi ma va ge ɖe tsitsiawo dome. Fifia megale youth me o. Mawɔ general statement no, ava gblɔ dɔdeasi no, your role as the youth of Anyako. To kɔm akpa ma godzi ya meva a share nye experience he meva ge ɖe tsitsiwo domea, nu yiwo mekpɔ, liʋiliʋi lili too much le Anyakoa, nu yiwo mekpɔ megblɔ ge na mi ne miadzra ɖo ɖe eŋu. Eye miase nu yiwo kuxiwo miaku ge ne miedze dɔ gɔme as executive members. Kuxi mawo me ɖewo gblɔ ge na mi hafi ava wu nu kple miaƒe team Uniting the Youth for Accelerating Development, Accelerated Development. Ta yawo gblɔ ge mala na mi fifia. Me ɖewo xlẽ ge ɖe yevugbe me, megblɔe wo, eye me ɖewo gblɔ ge ɖe ʋegbe me. Mitsɔe kem. Tɔgbuiwo, osɔfowo, amekpekpeawo, míwo nursewo, physician assistant kple nɔviawo. I am privileged and honored to deliver this short speech to the youth of Anyako today as the chairperson or the chairman of Nuaku. We are all aware of the fact that life has given us a huge and noble gift, which is you, the youth. Biologically speaking, youth is a particular stage of life when an individual is young. It is the time between Childhood and Adulthood. Nye afia mele ame tsi lo. Gake miawo ya ɖe, miawo ɖekadzɛwo kple ɖetugbiwo miagbɔna. This stage is characterized with appearance, freshness, vigor, spirit, energetic, creative, open-minded, and enthusiasm. Miatɔwoe ma, nye amewoe kpɔ va yi. Gake fifia, ɖe meble nu ɖe ali dzi hafi tsi tre fifia, elabe megbo me. Youth, therefore, is a lifetime experience that shapes an individual. As youth, you play an important role in building our community of Anyako. You are the future leaders. You will come and replace me. Gbɔna xɔxɔ ge ɖe teƒe as Nuaku chairman kple executive members wo. You have the responsibility of shaping the destiny of Anyako. You are the building block for the development of our town. You have the ability to learn and to adapt to any environment as your actions are geared towards achieving your goals. All social and economic reforms and improvements in Anyako are in your hands. It is therefore your responsibility. It is therefore the responsibility of all of us, the elders, Togbio, Mamao, and all others to help our youth to play their roles properly and effectively. It is very important for us to invest in the young people of our time and provide them with the opportunities to learn, to grow, and to succeed. Because if they succeed, Anyako succeeds. Their success is the success of the community of Anyako. Now let me share my experience as an elder in Nuaku. Gbã nu ke nye Nuaku. Nuakua is an association, it's a union. And it's an acronym for National Organization of Anyako Konu Unions. National Organization of Anyako Konu Unions. Ye nye Nuaku. Egɔme kpuie koe nye be Nuakua menye association wònye le eɖokui si kura o. It is made up of representatives of all the Anyako unions all over the country and beyond. So then yeah, there is Anyako union la Anyako fifi la, le Abɔ, le Tema, le Asiama, le Tamale, Tarkwa, Obuasi, afi mawo katã ne Anyakotɔwo ƒoƒoƒu koa woɖo union. Ne woɖo union na woƒe mother union, the umbrella union ye nye Nuaku. Míewɔna meeting zi gbɔ eve eƒe ɖeka me. Zi gbãtɔ míewɔnɛ le Easter dzi le Anyako afii. Like etsɔe va yɔ le míawo meeting. Ame aɖe abia be leke ta Nuakutɔwo le meeting etsɔ ɖo. Megblɔ ge na mi fifia. Evevelia, ne míeva meeting, míeyɔna be congress. Ne míeva congress le EP Church afi ya on Good Friday-a, míega select na edu aɖe si ke mía host ge, union yi ke mía host ge in June or July. Ye míega select na alo December or January. Hafi agava Easter dzi. Gake ƒe aɖewo yiwo va yina, mí megado go kpɔ o. Nu ka tae? Elabe enuwo va meva fɔ tsɔm o. Meme ɖe ge na mi. Nu kee mekpɔ le nua ku me. Enye nye me represent group aɖeke eyi ɖe nua ku congress hafi wotsiam o. Maɖo ŋku edzi be ɣemaɣia menɔ Takoradi ye mede woƒe meeting zi ɖeka zi Nyako Union meeting zi ɖeka zi eve. Ke Takoraditɔwoe xo congress ƒe ma me 2009. Takoraditɔwo xo congress ƒe ma me. Halo xo congress ƒe ma me wova afi ma yewo be yewo ele be yewoawɔ executive elections. Elabe ame yiwo nɔ zia dzi ɣemaɣi ma woƒe ƒe de. Ale be wova yi election wɔ ge le Takoradi. Enye yi le dɔme koe ko woyɔm be yewo nominate m be ma fight against Obuasitɔwo ƒe chairman. Eye mebe o, nyemenye chairman ne Takoraditɔwo o. Nyemenye chairman ne Tematɔwo o. Nyemenye chairman ne Ashiamatɔwo o. Ye nyemeva na nɔa ku meeting o le leke le be woatsia mea, wobe dumevie nenye. Du nenyo. Du nenyo. Le nyateƒe ma, eye wogblɔ nam be meɖo ŋku yi dzi be ambassador Anagla te nɔ gbe. Ale be ya va gbɔnye le office. Eva gblɔ nam be edua ƒe nyonyo ɖe. Eke mi katã ne wotsia wo kɔ ɖe xɔ ge. Ame aɖe gblɔ be tsatsa mi natsa. Ee, ne ne motsia wo ɖe me yi go. Ko wova tsiam vavã be nye mava zu nuaku chairman 2009. Le constitution nua eƒe ne ko le ma wo dɔ. Ye mewɔ dɔ ƒe gbãtɔ me na ko iko ga be magayi ake, magayi ake, ye gbɔ ye velia. Fia nye ƒe va de, no ɖe ŋunye madzɔ wo gbe. Emegbe ao, ke nye ŋutɔ maglã zege, nu mate mi ga mi ti na wɔm o ɖo. Eye medzaglã. Medzaglã ale be, ni ta medzaglã ɖo nye be ye ma yiwo ma, nua kɔa menye association o, nye yi ke ɖe, me nye dzɔ ga le meeting o. Identify project aɖea, Míeƒo nu na anyakotɔwo le gbedzi, woate ŋu akpe ɖe mía ŋu. Gake at a point a, anyakotɔwo ɖeɖo ɖeɖi va to ŋu. Ne egblɔe na wo ko be o míenɔ kutɔ ne míexɔ ga ɖe ke míewɔ mee hã. Gbe ɖeka míele sɔleme afi, míele sɔlemexɔ me afia, gbedoxɔ me afia, wo dometɔ ɖewo va do asi ɖe ŋkume na mí be miegaxɔm be yewoaɖe tsi na yewo ɖe, nu ke miewɔe hã. Gbe ma gbe nua te ɖe dzinye ale gbegbe elabe Elabe míawo ŋutɔwo míaƒe kotokumegãe míekɔ nɔ dɔ wɔm ne dua hafi. Ko nenye be taflatse dumeviwo va do asi ɖe ŋkume no nenema, ne dzi le asiwò ʋu keke hã dzi gege wò dzi gege ge vie. Kɔ míeva de megbe. Nu ma ta nàkpɔ be mígava Good Friday meeting awɔm o. Elabe meva kpɔ be míawo katã wɔm mía ame aɖewo míele ɖe. Ame aɖewo dumeviawo womekpɔm o. Ta ye wova míeva de megbe vie. Gake xexeme meɖe dzi le ƒonye o. Ne dɔwo le dua me koa, ne assemblyman gblɔe ɖo ɖa ko vɔ. Mía nu yi ke le míawɔ ɖe, míewɔ ge. Ta nu mae ɖe dzi míaƒo. Ɛɛ, ake míaɖo ŋku edzi be police station menɔ dua me gbã o. Nua koe rehabilitate teƒea hafi ekpo police station, police station le dua me na mí fifia. Evevelia hã, míagaɖo ŋku edzi be xeyi tsi nyawo va do va do go wòle be va close down míaƒe secondary school la, eh, assemblyman edo ta ɖe nua kutɔ gbɔ be ɖe woate ŋu akpe ɖe yewo ŋu hã. Ko wode takpekpewo, wode takpekpe aɖewo wobe ao, wònye kpotae tsia le ne yewo tsã. Yewo ne dza wòagba ne yewo ŋu tsia ɖe kpota kpɔ be ɖe yewoate ŋu akpo ɖe ne sukuviawo hã. Ko nyateƒe hã, míekpo ɖe ne sukuviawo nɔ zazãm ɣemaɣi me ŋkeke hafi nyisɔ ya, wova ɖe tsia ŋutɔŋutɔ na mí. Va se ɖe fifia, me, na me, wona menya be etsi ma ko zãm sukuviawo le, yi ko zãm clinic hã le, yi ko zãm wetotɔ, wetotɔ ƒe akpa ɖewo, wohã wonɔ zãm elabe pipeline tso kpota eva sẽ ɖe eh, weto. Police station ko pipeline va sẽ ɖo, mege ɖe dua me o. Ne ɖo ge ɖe dua me ɖo mahi ne tsi ma do be vevem hã, míate ŋu azẽ ano tsi le eme, ano nunya me gbɔ hafi ne tsi ŋutɔŋutɔ vava ga nɔ va loo. Ta xema nɔ kutɔwo kpa asi ɖe eŋu hafi wòva zu nenema. Leke tae wòle be meɖe be míega nua kutɔ mega meeting wɔm o loo? Gbãtɔe nye be ame yiwo meeting ava ma commitment megale wo si o. Enye mia youth ƒe challenge fifi la. You need to be committed to your cause. Ne you are focused on something, if you are focused on something, please be committed to it. Dedicate yourself to it and achieve it because you are young. Achievement is what you will be proud of. So please try and get committed to it. Enye mía tsitsiawo míaƒe kɔ mía míawo míatɔ. Nenye be taflatse wòva be eh, ame aɖe va ƒo nu do wò nyamanyama ƒo nu do aƒewò me, edu nɔviwo kɔ. Ah, nɔviwo gbɔgblɔ ge no be kpɔ ɖe asi dɔ ma ŋu lo. Ne meɖe asi eŋuɔ, yewo ŋukpe ɖu dɔ me. Wogblɔ be yewo yewoƒe ga fim. Akɔmago dzi wòsesẽ le ma. Mía tsitsiawo tɔe ma. Elabe we have. a name to protect. Okay, you for you don't have a you have a name, but you want to achieve result, so your result will count for you. For us the elders, ne mi ɖɔ fia ɖe ko me be ah, ne me wò xe ya hã metsi vɔ ho ɖe taflatse, ne me ku fifia ɖe wonye wo megbɔna nye du ge le kugba dzi be ɖe meɖu yewoƒe ga o hã. Ye be withdraw ge. Ake miawoa you have an aim. You are focused to achieve a result. So please keep on. Don't look back. If you look back, it is over to you. Despite all this, mekpɔ be taflatse nu aɖewo dzi yim ho. They are from you. For example, nye brother Jerome kple assemblyman wo publish nane be míaƒe mɔ tso Kpota va yi ɖe Konua menyo. Yewo dzi be yewoadzrae ɖo. And I am so happy and very, very pleased. The response from the youth, the response from citizens of Anyako, and I'm never no surprised because those days were na míewɔ appeal a mi mekpɔna support abe le ha Jerome kpo support ene o. Ta changes mawo in our attitudes are is very, very good for some of us. Those of us who still want to support, we will be encouraged to give you the necessary support as you continue your projects. You are aware of our major challenges facing our town, and they include the availability of potable water. Le nyateƒe ma, ne tsi ɖo la nyakɔa, ye amewo nage ɖe woƒe aƒe me aku tsia. I think crowd ya fia nɔ ge gbaa egbɔ su ge. Gake esi wònye be etsi mele mía do ta, ne megbɔna va nyakɔa, mete me bum be o, ele madze tsi. Ne mekplɔ ame aɖe vɛ, ele madze tsi ne hafi wòle. Ele madze tsi hafi wòa, xemewo katã nye tamebubu na mi. Ne nanewo dzɔ, taflatse kuteƒewo be yewoava hã, tamebubu gbãtɔe nye etsi neni ze ge yewoala hafi awɔ kuae. Ke ma ɖeɖe dza, eɖena dzi ƒo na amewo, ale be wodzina be yewoawɔ kua le outside, akɔ amewo gbɔ va aƒe mee, agbɔ va aƒe va ɖi. Be wo ŋutɔ woyɔm be private burial. Private burial ke li yi ke amewo suna gbɔ wu ame ene. Ema menye private burial ma o. Ne be private burial ka pastor kɔ akplɔe ɖi yi ƒometɔ eve ko yi gakɔ ava ɖi nye private burial. Ta ame geɖe megalɔlɔm be yewoagbɔ o. Ta míeɖe kuku gã ɖe youth eye wònye be míeva be yewoa support mí nua kua, me kuku ɖem na mi be mikpe asi ɖe mía ŋu. Fi ke tsi dɔ etsi nya ɖo ɖi. Nenye be nuƒoƒo míaƒo nu na amegãwo ne woakpe ɖe mía ŋu míawɔ tsia ɖi, migblɔe na mí. Nenye be wòhiã be míaƒo asi ɖe kotoku me hã ɖi, migblɔe kpɔ be ɖe afi ke mede tata o hã ɖe, mede tata o ɖe, míate ŋu ase ɖe ali. Ta meɖe kuku na mi, the executives of the youth, the coordinator, meɖe kuku gã ɖe miwɔ dɔ tso nu ma ŋu na mí. Evevelia nye be míaƒe sanitation problem. Sanitation problem. Edzi ɖe meƒo ne nyanya ale gbegbe. The youth are full of ideas. Meka ɖe edzi be engineers wo le mía dome zã. Alo melia. Ne engineers wo le mía dome zã ɖe, míaƒe bɔlawo ɖe, leke ta míate ŋu change it to something? No, opportunity le bɔla me. Why can't we change it to something else? Come up with ideas so that we can change our bɔla to something else. Míava nye nukpɔkpɔ ne du mamlɛawo. Míeli ko bɔla ƒo xlã mí. Efie me ne kpo ƒɔta, ne kpo mɔrito, tɔkɔ, awo, menyo, menyo kura o. Awɔ be method ya zã míele so far, method ya menyo kura o. Ame nanɔ ekplɔm, aŋeawo mekplɔ nɛ o. Ne ekplɔ aŋea, egatrɔ gagbɔ. Ne to zu aŋea ɖeko bibi ge le dziƒo, meyi ɖe tome o. Míbu tame, nu ke míawɔ kpakple nu ma o. Engineers wo le mía dome loo, alo engineers wo mele anya kɔa? Mele kuku gã ɖe youth, mikpe ɖe ŋunye. Nenye be wòhiã be míagblɔe na ame aɖewo woatso machine la da ɖe afia nu o, bɔl trɔm na mí ɖe, wòatrɔ zu nu bubu ɖe, míawɔe. Mía ame aɖewo míate ŋu akpe ɖe mia ŋu le xema me, míaƒo nu na amewo ne woava awɔ bɔl la. Gake ele be míaka, we should come up with the ideas. If we come up with the ideas, we will sort it out. Bɔla menyo kura o. Eƒo xlã mía kpa. Ena be tagbasusu medzodzom le dua me afia gbeɖegbeɖegbeɖe o. Menyo kura o. Etɔtɔlia, assembly ma ƒo nu tso ŋu o. Eyae nye investment opportunity. Tɔƒo míedena. Nye ame tekalia me de ʋu keke me kplo ɖɔ de tekali gbe egba ye me va zu nane. Ta ne megaɖe etɔ me fifia mawo ɖe eŋu gakea nyemegawɔ ge o. Abe ale mewɔnɛ tsã no. Ye na gɔ̃ hã nye ame de sukua. Elabe ga le afia wu office. Ta meɖe kuku gã ɖe assemblyman gblɔe wo. Eh, nyemedze ma emphasize too much o. I don't want to over emphasize it. Fish fishing, fish preservation, salt mining, and tourism. Woe nye opportunities siwo le mía si le afia which we can leverage on. The youth come up with ideas. Ame aɖewo they will be willing to invest. Ne míeƒo nu no be o míva ideas le mía si come up with proposal. Ne míekpɔ proposals mɔwo ɖe míate ŋu akpɔ be ɖe leke míawɔ hã. Taflatse, taflatse, taflatse. Ɛɛ, míele anyako. Ne mí míaƒle abolo míaɖu hã, akatsi míeƒlena abolo lena. Medze mí o ɖe. Bakery mate anɔ nya ko na mía? Anɔ dzɔ supply na mía? Please, let's come up with ideas. Wona menya be nye game me nuƒom akpa. Ta I wish to call on the Anyako Youth Association, the Dunenyo Habɔbɔ, to revive our annual festival, Duturoza. This is celebrated in September. You can decide on something else. Aƒetɔ ne Assemblyman gblɔe ho, Honorable gblɔ be ɖe Easter dzi ɖe menyo o. Elabe ƒomewo katã wowɔ plan. Ta mele kuku gã ɖe mi revive. Ke Mawu ne míewɔe ɖe, enyonyo ge be ɖe mi katã míagbɔ va aƒe ava ɖu youth zã. In conclusion therefore, I want to recall a statement made by my good friend Togbi Kobaji the third, Dufia of Gefia, during the 61st the Nyigbanya Zã in 2021. I will unite people. I will unite my people for accelerated development, and that even though there are still some hurdles to cross, I am very optimistic that with God on our side, my efforts to unite my people for accelerated development will see the light of day. Tɔgbie gblɔ nya ma. So now that you have put on your head youth, uniting the youth towards accelerated development of Anyako, please, for goodness sake, there will be obstacles on your way, but please push them aside, and your goal is the development of this town we call Anyako. Thank you very much, Toby.